ajatku pasarang randa baulah kadang di bawahnya dipandangi udah cokarega tapi sayang dia tetap cinta lala kutang barendo nana timburu ang saya babulo kau udahlah babini duo besok siang udah kanai tenju pula banyak lah aku banyak lah tanya-tanya tempuro batang tempuro iyo batang tempuro buruang tempuro tabang mabubuang ka udaro kato siya indah kabedo wawanyo bariyaro sado sudah naila ngalakutang same aja ade na same pakai basi baju sudah Barale urang di simpang amperamide anak mudo kalau masalah apa memang kini lagae ama mencari lagi mudo